Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Julai 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóororé fura dedde íbar mazé Rohingyar military bazar Mogor dhaiyókkole. Arkanor zobinor uore larái ónor zoriya dukkíta boni giyói de ítarattún mukabela gorá forer militiya biyaram loi. Military kaunsilor nekra song ókkol din bodin dárgoi Bangladecór zobinor uore. Bormar decór Tanatari Dheñ hoóde énanor Poulen cóoror mazé military kaunsilor moot PDF or hámla. Hóboror tafsil. Arkanor zobinor Mondu cóoror mazé din bodin hámla ókkol gorí aiyédde íbar mazé becá-becí Rohingya musolmanor górbari ókkol furi sái gorí feladde enanore dec duniyar muúntun hóbor sóiyigán neli nuábadde enanolla buliyóre ehóno thaimor mazé Mogor gór ókkol furadder buli hoiyóre becá-becí hóbor ókkol nirinzara mazé lekíyore aiccé de yó asé. Endilla Arkanor zobinor uottún military kaunsile loiyé de Rohingyar fuain hodúnore military hamot gólaiyore tarár fúañti lagai ham gorá baad de endilla Rohingyar fuain loiyore military kaunsil loiyore miliyore Mogor gór, Hindur gór ókkol furat diyé hoiyore nirinzara hóboror mazé lekíyore aiccé de yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror Simbrang Kun zenan Ompla Mokfara asé, enanore military loiyore Rohingyar fuain asé de tarár loi miliyore furat diyé buli hoiyore Mogor zimmadar hodúnor torfóttun nirinzara mazé zanaiyé de enanor fúañti ana Julair 11 taríkor 12 bazedde thaimor mazé gór tinanore furat diyé buliyore yó Mogor torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Endilla Mog loiyore, Hindu loiyore miliyore lastik Rohingya musolman ókkolore husur bonwala banaibálla buli kucíc gorí aiyédde enanor fúañti ana. Endilla military kaunsilor torfóttun borazuri loiyé de endilla Rohingyar fuain ókkolore hátiyar dóra baiyore ehóno thaimor mazé military kaunsil ókkol dure dure táki Rohingyare muúntu diyore Rohingya ókkolore husur bon banaibálla buliyore military kaunsilor torfóttun din bodin endilla propaganda ókkol felaiyore aiyédde enanolla buliyore Arkanot asé de Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé de yó asé. Endilla Hindu ekzonor torfóttun elan gorí aiccé ze mozin cótor uore Rohingyar fuain ókkol fara enanot góliyore gór furat diyé de eçe tinnán gór furi giyógoi en hoiyore Hindu ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé de yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore asé de Rohingyar uore din bodin Mog nafrot doddo Hindu ókkole miliyore Rohingyare husur bonwala banaibálla buliyore kucíc gorí aiyé de yó asé. Yián óiye de nirinzara report. Arkanor zobinor uore military kaunsil loiyore Mog bagi loiyore hámla gorí aiyé de íbar mazé decítta manúic ókkol refugee boni giyé de ítarattún ehóno thaimor mazé militiya biyaram loiyore mukabela gorí aá foredde enanore dhaktor hánar zimmadar uggwar torfóttun hoiyore aiccé de yó asé. Poto Cóto Punajeng cóor ininor mazé ehóno thaimor mazé militiya biyaram loiyore mukabela gorí aá foredde íbar mazé cótor mazé 20 zon foijjonto manúic ókkolottún militiya biyaram óiyore aiyé de enanore dukkíta kemor zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyore aiyé de yó asé. Endilla zor gorom miyónor zoriya manúic ókkolottún biyaram ói aiyé de íbar mazé dó fanir mazé becá-becí mucá ókkol óiyore aiyé de enanolla buliyore manúic ókkole sáf faní yó hái no farer. Faní no de hái aá foredde íbar mazé becá-becí militiya biyaram ói aiyé de enanot dó mocóri yó nái, dabai ocút ó nái, mocóri dabai ocút kinibálla thiañ fucá yó nái. Ítalla buli ehóno thaimor mazé manúic ókkolottún militiya biyaram loiyore mukabela gorí aá foredde enanore Punajeng cóorottún ekzone hoiyore aiccé de yó asé. Endilla dukkíta boni giyé de ítaralla buliyore becá-becí modotor zoruri óiye en hoiyore zimmadar uggwar torfóttun DMG mazé report zanaiyore aiccé de enanor fúañti ana din bodin Mog bagi loiyore military kaunsil loiyore yó becá-becí hámla ókkol óiyore aiyér buliyore yó hoiyé. Yián óiye de DMG report. Arkanor zobinor uore military council loiyóre, Mog bagi loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé becá beci Bormar nekra song ókkol hóñriyóre Bangladecór ékule aái zargói bóliyóre yó Bangladecór Dhaka Tribune hóboror mazé leikké dé yó asé. Endilla 11 tarík Julai 2024-or hálotor mazé Kosbazaror Teknaf báiyoré cótor uore Bormar nekra song ókkol Bangladecór ékule góille gái dé enanóre Bangladecór BGB ókkolor torofóttun elan goríyoré aiccé dé enanór fúañti ena din bodin Bormar nekra song ókkol Bangladecór ékule farar gói dé enanolla bóli Bangladecólla yó ekkán boro ekkán musibotor díkken óiyoré foóñsor gái dé enanóre Bangladecór decítta ókkolor torofóttun elan goríyoré aiyér dé enanóddo. Endilla Bangladec loiyóre Borma loiyóre lamba thaim foijjonto bálaiyé dustiyana dec ói aiyér dé enanolla bóliyóre Bormar nekra song ókkolóre Bangladecóttun zaga diya foredde enanór fúañti ana. Endilla hoddin fore taráre wafes decór mazé ferok dibolla bóliyóre Bangladecór torofóttunó kucíc gorí aiyér dé enanóddo. Din bodin zendilla Bormar nekra song ókkol Bangladecór ékule aiyé, taráre wafes dibolla bóli Bangladecór toiyari gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Dhaka Tribune News Report. Bormar decór Tanatari Dhaing hoóde enanór Poleng cóoror mazé military council loiyóre KNDO hátiyar dóijje dé dhai loiyóre Julair 10 taríkor hálotor mazé zobordos maramari gorí aiccé dé ibár mazé military councilor bomu só fañs zonoré mari félaiyóre dui zon ziyata dóijje dé enanóre KNDO torofóttun elan goríyoré aiccé dé enanór fúañti ana. Military council zin bodin hóri zargói dé enanóre KNA dhai ókkolor torofóttunó elan gorí aiyér dé enanóre RFA mazé zanaiyóre aiccé. Endilla din bodin military councilor torofóttun Borma agagurat hámla gorí aiyér dé ibár mazé dórmogorot, zimmadaror górot, endilla becá beci dini ham goré dé, decólla ham goré dé, endilla maincór góror mazé yó din bodin military councile hámla gorí aiyé dé enanóre Tanatari Dhaingot asé dé musolmanor dhai ókkolor torofóttunó elan goríyoré aiccé. Endilla Borma agagura mazé din bodin larái ókkol gorí aiyé dé ibát military council hóri zargói bóliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé RFA report. Motor hóbor. Arkanor Butidong cóoror mora giyé dé kunteye kerani Muhammod Husenor bozziyar zamai Janab Saragri Montingor bóinor zamai Butidong cóoror Furan Tamihalit accíl dé Mosir Wasigrir cóñço fua Nur Islam beggúne sine beça fut óile yegua Butidong cóoror 5 lombor mahaldar mazé 12 tarík 7 mac 2024 cukkubar Bormar thaim házinna 4 baze 45 minitor hálotor mazé Allar hókume entehal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mog bagir torofóttun Noya Tamihalire furat diyonor zoriya 5 lombor mahalda Butidong cóoror Noya Farar mazé aiyóre sára loi táikke dé thaimor mazé Allar hókume duniyaittún añára beggúnoré eriyóre giyé dé enanolla bóliyóre Nur Islam beça fut óile yegguáre becicca maincé sine dé ítalla bóli ARC mazé tarár femilir torofóttun report di aiccé dé enanóddo. Ar yegguálla bóli mogferotor dua goríbolla bóliyóre yó aros goijjé. Yián óiye dé Butidong report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore dehí dila sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.